rundamnak famkim, piangthar si cing ih mi huat nei ringring kha rundamnak a co kim lo. Piangthar sisi thil ṭuk tak a ra thlen le itthat thei lo mai ringring hi sual a si. Ziang ruang ih maw rawl ei thaw lo mai hi Pathian in siang lo. Ngaingai cun hi leitlun ah a palai kan si. Bawipa ih aiawh ding suak ding kan si. Pathian thei lo pawl hnemtu ding, simtu ding, zirhtu ding kan si lai ah a kanmah zirhtu ding kan um ringring. A kanmah simtu ding kan um ringring. Ningzahthlak zetmi cu Falam Battalion in in sawm ih vengpi in khua hlan lai ah vei tam in sawm zo. Thlarau Thianghlim hna ṭuan a maksak ih kan peh vingvo ih cutikah ralkap pawl in ca an run kuat ih an pastor le Pu No Sun le Sa Thang Kio pathum, Sa Thang Kio si sal lo, Pa Hmun Nei Thang zung an ko. Sini si, sini tla ca, thawhhlan si si cu. Kan phone cia kha aw, zaangfah tein tu tang ṭha ngai lai phone on ih um hramhram hlah seh. Phone sung nan Bible khal sermon lai cun a khaw rak tham siang hlah uh. Bible rak nan duh le nan zoh pei, zaangfah tein. Mirang ngal di yong khawr tai sa yau. An lo tai ruah si ka lo kawh a ti. Ziangah ti le so. Saza pakhat in ka tlawngta pawl in an saza an bih tam tuk ih an thuthang ṭha simtu caan zir thei lo. Ka awng chiat a si ding. Ka tlawng. Cuih tlunah zarh hnih lawng Battalion in crusade tuah ding an ti. Ziangah hi zat an peh? Matiam ti ka si. A hmaan suai ngaru mati ram hu bu a kong ti le. Nan tuah kan thei, zohman ti buai lo pi. A tin lawng a phei a zohman lo dah ve. Lo phu ve li. Mah ne a ti le. Kan suahsual ruang lo kal ah in ruat ke. Nan duh maw ti tlaih sa pia. Lo Khrian kuran yira no. Buddha yira maw bu Khrian riau yira. Ci. A ti a siarter. Ka sim duhmi cu zumlotu bawi hnenah zumtu le zumtu kan ṭai aw cu ziangtin so mi in awi thei ding? Ziangtin maw mi in zum in lun thei ding? Tirhthlah bung 4 cang 33nak khi ka duh tuk. Kan Falam ah fiang lo. Mizo ah. Cutichuan tirhkohte chuan awihawm takin Isua chanchin an hril zel a ti. Lun um em em in Pathian thuthang ṭha an sim vingvo a ti. Kan ram cu pakhat pai awmna si zuar vek hrawng kan tam tuk. Songbok a keng ih khualak ah au vingvo ih tulai sisuak awmna si thar, sisuak thar ka zuar. A ṭhat zia, ṭhat zia rung lei uh law, ti a au ih khuatawn khualu tiang a thang thluh. A ṭhat zia cu maw leitum men hmanh a tawkfang a dam zo. Vun lei cun khuar e, ei cun kum 7 nat ding hmuahhmuah. A thian thluh. Ai, ka va lungawi e, nan khabe lam fai ver vi cu. Cula tete, ka pi ma teuh hrelh ve. Cu nan fai ka lungawi tuk, Pathian in thluasuah lo pe cio hram seh. Amen. Keimah ruah si lo so ko. Mipa hna khai khai, mipa ṭhi or, khabe hmul zuah ti vek hi Pathian thangṭhat hi cu Pathian ṭihzah ngaingai in um dah lo. Ti ver vi te nan ra ding. Minung mithmuh khal in mawi kan hawl a ti pawl in thianghlim tein lungawi tuk. Tu nan awi tuk hi. Ti veng vi zing ni suak veng si nan ra. Ka lo hmuh pek ta si zang. Unau hmel palh thluh e si nan ra. Tu hi cu ha Christian ngaingai. Christian cu hi. Kei ta sia fine ti fai ver vi ko. Cule a zuar, a zuar a au. An vung pal cu i si zuar lawmmam cu an ti. Nung lei zang law cem zik te, ṭhen thum ṭhen hnih cem zang, a ṭha tuk e, lei lo ni, a a ṭhat zia cu, a ti. An zum ke. Amah le cat lo in a khup. A si le ṭhat zia mak i mak, veikhat ei ah kum 7 ta dam cia. Leimen ah hrekkhat dam zo. Zohman an awi zik lo. Cuvek hrawng kan tam tuk. Kan comi a ṭha, kan theihmi a ṭha nain kan nun in a hlonphiat cingcing i kan nun in piangthar pakhat ṭaya mi suai ding um sehla, man ringring, thin tok in mi in ti hai sehla, thong man ringring, vuak man ringring. Tlai sun an rak buai, tum kan um veve, zirtu saza pan sipika le cun khem director in Falam tlangval an velh. Na zurit dan nak ngal an ti. Sa Tin Lal in thawng, Sa Lal Nei Thang a si ti. An pan in mi ngaidamtu ding cuti hrawng kan si cun ti ngaihnak a um lo cu maw? Kanmah evangelist pawl ngaidam ṭul tom ah kan suak i, a saza le a pastor sawn sawn, mi sittu le mi thawngtu i ṭan ti ngaihnak um lo. Calvary lo tuk i. Pathian thu in suang hmin lo tuk ti a fiang tuk. Zu tam ah khan in evangelist in nun Pathian ṭih tuk cu an zoh le an zah. An zah. Pu Lal Cung Nung khi ri taktak. Ka pu, ka run lut ve tuk, in ngaidam hram uh cu. Ka run lut ve tuk. Awle, awle, tu kal rawh. An ri tuk lai khan an zah ngaingai. Zuri kha le zah tlak nawn lo kan si cun Pathian Thlarau in thuam bak lo tina. Filipi bung 2 cang 13, cang 12 B nak ka siar ding. Sentence pahnihnak. Filipi bung 2 cang 12 B nak. Rundamnak famkim nan ngahnak dingah ṭih le ṭihzah le ṭhiaphah in ṭuan rero uh. Korin kuat khat bung 1 cang 18. Korin kuat khat bung 1 cang 18. Thinglamtah parih Khrih thihnak thu hi a hloral cuahcomi pawl hrangah cun aatnak men a si i, sikhalsehla rundam rero laimi kannih hrangah cun Pathian cahnak hmual a si. Pathian thil ti theinak a si. Kannih rundam rero laimi pawl hrangah cun siat pe ding. Peter kuat khat bung 1 cang 9, 8 in ka siat ding. Peter kuat khat bung 1 cang 8, cang 9. Ngai pei. Amah nan hmu lo nain nan duhdawt, nan hmu lo nain nan zum. Curuangah kai sim cawk lomi a maksak zetmi le a sunglawimi lungawinak nan nei a si. Ziangahtile Jesuh Khrih sungah nan zumnak i tumtahnak nan neihmi nan thlarau rundamnak cu nan co ngah zo si. Nan thlarau rundamnak cu nan co ngah zo si. A va ṭha ve. Cathianghlim kan siarmi Pathian kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Rundamnak hi kan Baibal in dot thum in a sim. Rundam zo, rundam rero lai, rundam lai ding, tiin a ṭhen i, rundam zo cu kan thlarau, Jesuh Thuthang ṭha kan zum ni in rundam zo si. Cuih zonak ka rel lai ding. Rundam rero lai cu kan thinlung le kan taksa hi. Rundam leh ding cu a tak a zaten Bawipa nih a rundamnak famkim thlarau thinlung taksa kan cokim leh ding. Rundam rero lai ah hin ziang si tel ti le kan thinlung le kan taksa. Kan thinlung cu thintawinak lakah, lunglennak lakah, mihuatnak lakah, duhhamnak lakah, mimitkemnak lakah, iksiknak lakah, khawkhrawlnak lakah, thintawinak lakah, zun ngai thei tuknak lakah rundam rero lai si. Kan thih ni tiang a ṭul ding. Kan taksa cu tlangrai natnak lakin, kesik ngalkhawnnak lakin, cun kan mit cu Baibal in mitthli lakin a ti. Kan hna khal thusia lakin, kan kaa khal thu ṭha lo relnak lakin rundam rero lai. A si, cule kan taksa cu ka sim bangin a cemral ding a si. Bawipa na rundam rero thotho, a biakinn a hman ruangah. Asile zumtu pawl hin hi leitlun ih kan nun sung, kan dam sungah hin cui rundamnak famkim thlarau thinlung taksa cu kimten kan co, kan ngah thei pei maw? Ka lo sut hnik ding. Cui Jesuh Khrih in rundamnak famkim thlarau thinlung taksa cu leitlun kan dam sungah kimten kan ngah thei ko lo ding maw? Pathian zaangfahnak in ti bawk thlir. Ngah thei lo ding ti bawk thlir. Rundamnak famkim cu Paul in Korin kuat hnih sungah Bawipa a ra thlen le famkim ten kan co ding a ti. A kim lo in kan thei, a kim lo in kan tep, a kim lo in ziangkim kan phuang rero ih famkim ni a ra thleng leh ding a ti. Famkim ni a thleng leh ding. John Wesley in kan co thei a rak ti lawk ih theologian dang le thlarau pan an el, an el ih an el men si lo. Amah a thih nai cun a na leuhleuh ih famkim na ti na rat leuhleuh hi na fale unau, nan unau le nan tam, unau 19 si hai kho. Unau 19 lakah le thar thei lo nan um si ca, zau, zau, zau na ti rang le hiang pawl te. Ka rak ti sual deuh si hi ti. Ṭhi na tum ih. Sinain a ngan man nawn lo. A in cemsan. A thi. Rundamnak a hlo thei ti tla kha Exodus 32 cang 32 a rak la sual cu. Moses in Israel pawl na thah ṭheh ding hnak cun caw le be pawl, keimah hi na cabu ta ka hmin in phiat sawn aw a timi kha. Pathian rori in cabu sung ta mi phiat thei, Moses in phiat aw a ti. Ti rundamnak a hlo thei, Pathian lam in a hlo lo nain minung in kan hlopi thei ti na rak la ih. Ṭha tein Bible na siar lo, John Wesley, George Whitefield in rak ti. Na siar lo. Nunnak cabu ti ol lo khan ah na cabu ta ti sual. Khai cabu cu ziang ti na ruat lo pi, John Wesley, na rang tuk. Ruat ni ka rel zo kha. John Wesley le George Whitefield. John Wesley in a kaihruai Whitefield thawn minung pali in 1739 May thla ni 3 ah London ah Methodist an rak din kawhhran. John Wesley an hruaitu bik. Kum 15 hnuah a rualpa Whitefield sermon nak an piangthar. Piangthar lo rian fel tuk in Pathian hnaṭuan thei aw kho. Nan tlun lam an pom lo. Kan khuami a fel tuk, cathiam tuk, nitin tlawng kai. A hmin cazin tlawng ta tel lo. Result suah kan le, duh tawk cang an thei kan siaci pa khawm paih lo tuk e. Siaci khawm le zet tuk le hremhmun na tla ding ti tla bang an. Mi a ral ciak tiang an thiam cu. Khut ngan le mawi zet. Sa min khoi tawm an tel lo, na ong khala tel lo, sung khala tel lo. Tel tim lo. Sile, cui pathum pakhatnak in kan thok pei. Thlarau rundamnak. Peter kuat khat bung 1 cang 9. Sermon ngan nan thiam maw? Rundamnak famkim nan ti kei. Khawng sinah a fate enak ah nan ti kei. Thlarau rundamnak nan ti kei, nan rin kei, a tangah a chiat tete nan ngan ding. Ka sim hmuahhmuah ngan ca ṭul hlah kho. Malaysia pa bang, tuilan cu kol lian tara khawng ruai ri thi. Cu vial ngan men. Sermon ngan te. Kei ka ngan thiam dah lo, pi ngan ah na ti lo, ka lo mai song cabu ka lei ve. Ka ngan tum fa u kawl lian rong lu ti zama ka rak ngan men. Atu hi maw, Kentucky ah um bet bet cu pa cu. Sermon ngan na thiam deuh maw ka ti kan dong kan deuh. Thiam za ka si, am si American thleng ah. American thlen man ngu ngau nan tam tuk lai ho ko. Hei, an zoh ding. Thlarau rundamnak kan co dan panga kan thlarau in a comi a pakhatnak ah sual man thihnak in kan thlarau luat zo. Ziangtik hmanah kan thlarau sual man a thi nawn lo ding. Kan taksa cu a sual le a sual man tawi te in a thi lai ding. Nau te in a thi ding. A sual tuk le Bible in sual ral tuk hlah, na nunnak ni thla kim hlan na thi ding ti Bible a tampi a um. Mi hrek cu an puar thau i Bawipa in an taksa tipi a fen thatter ti Job sungah tampi um aw kho. Hrekkhat cu meisa tla kangter a ti an taksa. Sual man thihnak in kan thlarau luat zo, kan taksa cu a luat hrih lo. Kan thi leh ding hi cumi hlanah na sual tuk le olte na thi lai ding. Na taksa na co hrih lo, ka co hrih lo. Kan ṭhen lo le buainak. A pahnihnak ah thih hnihnak, second death a ti Bible in. Thupuan bung 20 cang 14, cumi in ka thlarau luat. Cui thihnak cu hremhmun meilipi sungin, hell ram kan timi hi hremhmun meilipi si hlah ko, lake of fire timi um lai. Hremhmun le mithi khua cu an lak i a tom tawlawt in kumkhua hremhmun meilipi an thlak a ti. Hell ram, hell ram cu an lak i Thupuan sungah kumkhua hremhmun meilipi an thlak a ti. Piangthar lo pawl tu hi hell ram an tla i hremhmun lipi an tla hrih lo. Cucu hmun khat ah Bawipa in thu a ṭhen ke a tom mithi khua khal an thla thluk ding a ti kan Bible in. Bible in thuphan a sim dah lo. Ke Falam holh a thei tuk lo mi nan um maw? Hakha lei na ra mi. Ka thei ko nain ka thei dih lo ti mi nan kut thlir uh. Pakhat. Atu i thawngṭha kan ngaihmi tuzan cu khamnak tlamtling timi si. Khamnak tlamtling timi si i thlarau khamnak, thinlung khamnak, pum khamnak. Atu ka chim cuahmah liomi hi thlarau khamnak cu si i Bawipa Jesuh nih a kan khamnak thawngṭha kan zum ni thawk in kan thlarau nih khamnak a hmuh cang i cucu zei in sual man thihnak an luat cang pakhatnak. A pahnihnak ah thih hnihnak, lake of fire i hlonnak ding in a luat cang Bible nih a ti. Thil deuh tam deuh ka van ti lo, kan thei lo la pang ding. Pathumnak ah min sin aw. Rom bung 8 cang 33 in 39 ah cui ka thlarau, na thlarau cu farahnak, ralnam, atnak, fei, cun a phunphun khi nakin tam tuk pawl an ngan. Cumi pawl hmuahhmuah in kan luat zo. Kan thlarau luat zo. A tong lo ding. Ka thlarau hrangah farahnak, leitlun farahnak in ka thlarau a ti zonzai thei nawn lo. Leitlun sik le sa a hlum tuk ruah ka thlarau hrangah a hlum tuk ti um nawn lo. Tam takin ka thlarau luatnak co zo. A palinak Hebru bung 2 cang 15, thih ṭihnak in a luat zo. Jesuh zumtu cu kan thlarau hi thih ṭih a khur rero mi hnenah Bawipa in thih ngamnak a pek a ti. Thih ṭih khur rero timi hi maw? Minung kan thlarau hi thih a ṭih tuk i piangthar lo le phei tla cu an thih ding kan thlarau theih tuk ruangah an hnuk a cat lo ding thei lo. A thlatil, thlatil vek an um i a cat zo ti le a nung sal ti lala. Buaithlak ngaingai an thi maimai thei lo. Thi an ṭih tuk. An thlennak ding kan thlarau hmu thluh cu maw? Thei thluh cu maw? Kan thlarau cu kanmah vek ti lual i si siah lo. Mi a thlarau khi a aa ve lo. Hnaset thlarau khi a set ve lo. Ani cu kumkhua ta vanlam thil a si cu maw kan thlarau cu. Nauhak thlarau khi a nauhak cuang lo. Upa thlarau khi upa cuang lo. Minung thlarau cu a tar ti um thei lo. A nu le pa um lo. Bible in vancungmi vek an si thluh ding. Nupa ṭhi tawk khal ṭul lo ding a ti. Mak tuk aw. John 3:18nak ah sual thuṭhennak khan a luat zo ti. Jesuh zumtu cu sual thuṭhen kan ṭul nawn lo, kan zum ni in thuṭhen si zo. Hremhmun tla lo dingin thuṭhentu Bawipa Jesuh in amah zumtu cu thu in ṭhensak zo i, hremhmun a tla ding maw, van a kai ding ti ṭhen ṭul nawn lo. Amah kan zum in hremhmun a luat zo tiah thu in ṭhensak zo. Hallelujah. A va ṭha ve. Curuangah cuih thlarau, piangthar thlarau hrangah cun sual a um nawn lo, nat a um nawn lo, cuih ka thlarau in sual a nei nawn lo, lunglen a nei lo, ṭah a nei ve lo. Ka thlarau cu Bawipa Jesuh ṭaangah Kolosa bung 3 cang 3 ah van hmun ah thu a um i ka sungah um cingin van hmun luah thei. Kan thurel hi hrekkhat nan theithiam vak lo bang nan ngai dan. Himi hi thlarau sual nei nawn lo i, veikhat von sual sal le ziangtitin maw um sal ding ti ka ruah ringring hi Pathian thutak theih ngah lo ruang a si. Hlum cu ka ti a si. Phelawk ding ti le zoh ṭul lo tam tuk a um i, laihpuai. A tharmi hmuai si ti ka duh ve rengreng si. Hun cawm ia pha. Oh, khalam kha. Len zaangfah tin kian hriau la, ong kam deuh hriau. Thli. Nan senau rung kha. American hmawh maw, nan lo feh tlung khal, kan lam khawm tlung hnak nan fai tho ta. Kan lam khawm tlung mit ek ti che che, pate khawp khawp an tho tho ti riai riai. Nan nuam. Nan kaih ngah lo ka phang tuk tuzan sermon mi hi. Hakha unau pawl nan hrangah Hakha rel ka duh nain a thei lo an um lai lai Falam. Aa khawl a thei dih lo men um tikah a dihlak vun chim ding he. Hi khamnak tlamtling he kan co lo ruang i kan hngalhfial lo ruang kan buai tawnnak hi tam tuk. Mi pakhat Jesuh nei zotu ziangtitin um sal sehla maw? Cui thlarau umzia rundamnak fiang lo ruang i buai sal cingcing ding vek le cu camping lut sal tengteng ding vek kan ti ringring ka si lo. Voikhat van i an sai zo hnu hnu camping ti si nawn lo. Tuai thar cu a ṭul i khapa ka tuai thar ṭul lo ka ti lo. Tuai thar ṭul, thamsal a ṭul. Thar lo rengah kan ret ringring Mizoram tla mi pakhat i voi 20 hluan nga thar an tam tuk. Ziangahtile kha an lungawi kha thar cun an va sual sal le khi ciang lo an ruat sal ringring i tun tum ah zet cuan an ti ringring i. Veteran te nupa tla cu rundamnak hlo thei tur an fapa an thah ho milian nupa. Camping lut i an sayapa speaker in a rawn phone milian ti cu an nel aw a si. Nan fapa tuiṭum cu a luh pek in hla kan sak an mitthli tla rero thlarau in a tham thawk ho kho. Camping rak lut tam tuk zo, hrum hrulh ringring. Tuiṭum cu a hrang hrimhrim ah nasa takin thla ka cam e ti. An ṭiak cu rung tlung cu a nu le pa in an rak rel cia. A tlu le ol si, a rundamnak hloh hlanah vanram ah kuat lo li ko an ti an nupa. Elon ti rung lut cu a pan zan thing tan bawp a rak vuak a ri ri. A nun cai cin dang hrum a rak bawm ve cu an nupa an tha. Palik in an kau i sakhan ah, "Ziatin so zumtu nan si, bawi upa nan si, nan fapa neihsun cu nan thah thiam?" ti. "Kan duhdawt tuk ruangah," ti. "Fapa neihsun duhdawt tuk ruang that an um dah maw si?" ti. "Si lo, thlarau lam in kan duhdawt tuk. Ziangtin a rundamnak hloh sal kan phang a hloh man hlanah kan thah mai, van ah kan kuat," an ti. Ngaingai ho ko tarin sa tai tampi suak. Pathian thu maw theih fiang lo le fapa thah sualnak. Kan in duh tawk mi kan kuat thei na he maw? An i thah ruang i vanram thleng ding bang si. Kan mak tak si kan i lai lam. Va phai tla khi kan capak hmang ka ti crusade ka va tuah i veteran ah thu ngaingai mi sa kan lam rawi cawk. Khawnei falate thi. An riahpi rang fate nunei sun nu le pa an ngai tuk. Thlakhat a kim hnuah an inn thian thlang kung an tian phiat i pher hnuah hlabu an sar. Kut i ngan mi. A nu le pa cu a thal nan lungleng ciamco i neih te e. Na hla duh thawi thawi vanram i sawlawn lo cia te ziang zawn a sak e. Lem khan theih lo. Na buai tuk ding sawi ti sawn ti. Vanram ka solo cu an biakinn zan tin solo sak paih pawl kha si kho. An lo thiah tengteng ding si kho, nang hlap, ziang ti sawn na ti em ti, ziang khan len ti, kotka pa dam lo besia putar. Kan lo kuat ke in hong pek sak ke nei ti. Kei ka ngol cek tuk aw, nan kotka sak pa kuat ah ani, ca ta thiam lai ca phun li ong an ti. An hong kuat i, ka lukham ah kiang a ret cia au ti an ret. A tip sun ah thi cun a thingkhua an thla fel. Cun vok an that kan lungawi nei te hlabu kan kuat nga. Mak taktak khawt in an rak vulh cia. Manglam vek. Tiliali tete an rak um cia. Minung famkimnak ah. Ka nolh ding. Kan thlarau, ka thlarau, na thlarau hrangah na pianthar hnuah na thlarau in sual nei nawn lo. Na thlarau ah thuphan a um nawn lo. Na thlarau ah ṭihhrutnak um nawn lo. Na thlarau ah hremhmun huham a thleng thei nawn lo. Na thlarau kha Satan in a tham thei nawn lo, a tong thei nawn lo. Pathian in in tongsak ding ti phangin Jesuh Khrih sungah van ah in thuhsak. Amen. Hallelujah. Amen. Cucu famkimnak pakhatnak cu si. Sinan taksa hrangah seng theih lo kha si. A pahnihnak, thinlung rundamnak kan lut ding. Thinlung rundamnak. Thinlung rundamnak pali panga ka rel kei. Mi thil dawt ringring nakin rundam kan ṭul. Tirhthlah bung 8 cang 14 in 24. Tirhthlah bung 8 cang 18 in 24. Filip cu Pathian Thlarau hruainak in Samaria ram a thleng i Thuthang Ṭha a phuang vivo i Samaria ram i an dawithiam bik maktarai Pathian te tluk an ruahmi Bar-Jesu thawn an tong aw. Nilam ah Simon tin hmin a saksak i an bel ciamam i a dawi a hmang thei nawn lo i a tawp ah Laizo ṭong ka vun sang ding. A piangthar lelli, khai dawithiam pa kha a hung piangthar lelli. Naute men bang lelli. A piangthar ter i. Cule, eheu, Samaria ram ah ṭhangphawknak a tlung deuhdeuh ti an theih tikah Jerusalem in Peter le Johan te pawl, Barnabas te pawl an kuat. Vung bawm hnik uh law, Samaria ṭhangphawknak a thleng an ti. A kuattu pawl hi thlarau khat kawhhran upa paruk an si hi. Ka rel rawi leh ding. Pasarih an si a kuattu pawl kha. An kuat Filip kha cumi lakah tel, a kuattu kha paruk in vung bawm uh an ti, an vung bawm. Cule tirhthlah pawl in an thungaitu pawl lupar i kutsuang i thla an camsak pauh pauh in Thlarau Thianghlim an ngah vivo. Cumi cu Simon cu i dawithiam pa Bar-Jesu kha Simon tin hmin an pek. Filip in a daw tuk i, nanmah vek i mi lupar kutsuang thla ka cam pauh pauh in Bawipa i Thlarau an ngah theinak dingah in ṭawm ve au a ti, a paisa paimi a phor i a pek. Peter in ziangah a si, Pathian Thlarau lam thil cu paisa thawn thleng na tum, lei na tum, na paisa thawn na cem ding thei aw. Mi thil dawtnak thinlung ṭha lo sual in Satan in a lo ṭem a si hi a ti. Sile in ngaithiam uh, thla in camsak uh a ti. An thla an camsak lohli i a nunnak cu a him sal a ti Bible in. Ti man lo seh thi ding. Mung ngah le Ananias te nupa an phum zo fawn. Ka sim duhmi, khai Simon kha a nun sungah thlarau lam thil zohman a daw nawn lo. Mi thil dawt theinak in rundam a co. Peter le Johan in thla an camsak. Hitawk zawn i kan zoh ding pakhat ka duh cu Samaria pawl i thlarau co dan hi theithiam lo in tuisun ni ah mi tampi in khavek an beisei. Ngai aw. Judah pawl cu Thlarau Thianghlim i Thuthang Ṭha sim hngahnak in, an hung thleng ding hngahnak in Pentecost in an rak co. Hngahnak in a An hngak i a rung thleng an co, Judah pawl. Samaria pawl cu an lu par i kutsuang i thlacam saknak an co. Kannih Gentile mi cu Tirhthlah bung 5 cang 32 ah Pathian in a rundamnak Thuthang Ṭha a zir a ngaitu pawl hnen i a pekmi a Thlarau Thianghlim cui laksawng cu kan co i a ti. Kannih Gentile mi cu Thuthang Ṭha ngainak in zumnak in kan co. Judah pawl cu hngahnak le dilnak in, Samaria pawl cu lu par i kutsuan thlacam saknak in an ngah. Hihi Baibal feh dan. Baibal hi tisiam in ngai theih nan tlawngkai kher kher a rak ṭulnak cu pastor ṭuan ding le thungaithlak a mi zirh ding cun ziang ruangah a sim ti kha a hram ah rak um thluh i ṭongfang phar a kim lo tikah Laica vial siar thiam, Mirang siar thiam lo hrang tla cun ol lo cu bang lo tam zet cu. Zir tengteng. Ngaingai cun hi Mirang ram ah nan um i Thuthang Ṭha phuangtu ding cu Baibal tlawng va tam va zir lo hmanah thungai tla self study tuah in maw, tindan kai in maw, Baibal doctrine a feh dan a tlung a ra, ziang hrangah a sim, hi Baibal ziang caan ah a rel ti theih tengteng lo i tong au i au men hi Pathian ṭhat ruangah men. Ka run rawi duak ding, zoh aw kha. Baibal a tlun a tang le ṭhate zir a ṭul zia. Luk bung 15 ah Bawi Jesuh hlo pathum a rel. Fapa hlo a rel, ngabu hlo a rel, tuu hlo a rel. An zaten hmuh ṭhen si. Hihi kan ram evangelist pawl in fapa hlo cu taksa hlo, tuu hlo cu thinlung hlo, ngabu hlo cu thlarau hlo, tiin an rak pen duak men i. Ziang ruangah Jesuh in hi thu a sim ti le siahkhong pawl le hlawhhlang pawl a hnenah an ra i Jesuh in rawl rak eipi, ti a inpi thu a rak zirh. Judah upa pawl an hmuh tikah hi pa te hi mi hlolak pawl a pawl i an lak i a luh i rawl a ei ve hi an ti an soisel. An soisel ruangah hi tahṭhimnak pathum a sim a si a ti Baibal in. A sim, ziatin tuu hlo khal, fapa hlo khal, ngabu hlo khal hmuh ṭheh an si, a neitu in inn hnen pawl a sim nain zohman an ra lawmpi lo. Fapa hlo khal a pa inn a lawm nain a u ra tlung duh lo, inn sungah lut duh lo. Ziangah Judah upa pawl hi pawl hawl in sakhaw leitlun a ka rat hi ka hmuh i lungawipi lo i keimah lehlam in mawhthluk a tinak si. Vun siar ta hman uh, Luk bung 15 cang 1nak kha, cang 1 cang 2nak. Nungak nun siar seh. Ani nai bik ah, ziang nai ti ka rel lo. Nai bik ah. Cang 1nak. Christmas maw nai ziang nan zum? Ziang ka rel lo. Nai bik ah man siar seh. Voikhat ah siahkhongtu pawl le misual tiin hnanmi pawl tampi cu Jesuh thusimmi ngai dingah a hnenah an ra. Cutikah Farasi mi pawl le Daanthiam pawl cu an phunzai ih, "Hi pa hin hnonmi misual tla a rak kom ih an hnenah rawl tla a ei a si," tiah an ti. Curuangah Jesuh in a hnuailam ih tahṭhimnak hi a sim. Aw, ziangah a sim ti thei nawn lo, ziang caan ah a sim ti thei nawn lo. Fapa tlan hlo pan khai vok rawl ei be hawng ti kha maw, ruat ruat la nangmah si a hawng si na si. Bau men kha a likori an ti. Mirang hmeh bel, mai rem ti dan dan hmeh bel vivo. Ta ha le ving zet si lam tla rat thei deuh lo i, rat hiar zet pa pakhat Mizo. Thlarau in tulai in zirh. Jesuh in lak a rak tomi a fate a ke pali kha Thuthang ṭha pali a lo ni daih, chanchin ṭha pali a ṭha nia. Amen! Hallelujah! Peter habal pawl nung au che che. A vorh lam ban kha maw Matthai si rak si. A kehlam kha Marka. A kehlam ke kha Luk, hihi Johan rak si. Jesuh cu lak fate in a phur vivo ih Jerusalem a luhpi bangin Jerusalem cu kanmah si kan rak si. Cun Thuthang ṭha pali in kan theihnak in kanmah Jesuh a run hruai lut a ti. Khavek kha Mirang in allegory an ti, hmeh bel. Awm ang taktak ih phuah kawkawi, phuah kawkawi. Ṭih a nung ngaingai. Thuthang ṭha kum 20 leng lo ka rak phuang ih Baibal tlawng ka kai ruangah ka thiam ka ti lo. Tlawng kai lo in kum nga ruk ka rak phuang ih ka phuan ngam lo mi a tang in tahsan a tam vaih ding. A rel ka rel ngam nawn lo mi, ka rel ngam lo ka ti duh lo. Ka tin ka nuai nam lau thluh men. Ka tul thlak thluh. Ṭihnung rak tam tuk. Ṭihnung tam tuk. Kei, zoh ning. Hi rundamnak, thinlung rundamnak ah hin, himi ah hin ṭih le ṭhiaphan nan rundamnak ṭuan uh a ti kha van kainak si lo, leitlun ah hahdam zet i um theinak si. A pahnihnak ah nun buai lakin, buainak lakin nun buai. Genesis bung 25, cang 22, 23. Rom bung 7, cang 14 in 24. Rom bung 7, cang 14 in 24. Ra ngai uh kha. Thinlung rundamnak. Isak in nupi a ṭhi, Rebekah a ṭhi i an nunau a pai thei lo ruah thla a camsak, an nunau pai. Faphir a pai. A sungah a fate paimi cu an nam aw, an tul aw ringring a ti. A pai lo hman har kan ti phah si kho. A vun pai. Pai sak bai pahnih. Pahnih si sak bai sual aw ringring cu a paitu cu. He? Ol lo pei. Ol lo nasa ding. An nam aw ringring. An tul aw ringring. Rebekah a beidong tuk i nau phir ka pai ti le thei si lo. Hitin thla a cam. Genesis bung 25 ta in cawng uh. Maw Bawipa, hiti vek i har tuk i nau pai hnakin thih ka duh sawn, a ti. Cule Pathian in an let i, ziangtin a von let ti le, Rebekah, phir na pai ti lo, miphun phun hnih na pai ti. Miphun phun hnih na pai. Na hrin le nautat a upatu in a nauta a rian ding, a ti. Cuveten Rebekah a fim harh vukvi i, a nun a hung ṭhang vukvi i, aw, phir ka rak pai sisi, rem aw lomi ka rak pai cu ruah si maw har tuk ti a theih fiangnak ah colh hmun a ser. An sual awk an bang lo nain Rebekah a buai a bang. Aw, sual aw ding si ka pai. Ram hnih a ti kha maw? Pathian Baibal i simmi a mak thei tuk aw. Mi pahnih na pai phir ti men lo. Ram, miphun phun hnih sau kha na pai ti. Phun hnih. Khi lam phun le hi lam phun. Tinak si. Rebekah a fiang i, eheu a ti. Paul le cu, Rebekah cun nau ngai pai. Paul cun Rom bung 7 ah, ka thil ti hi a ngaihnak ka thei lo, ka sunglam ah buai ringring an um. Thil ṭha ti ka duh lai ah ṭha lo lam ti rak duhtu ka sungah a um. Ka thei. A va har em! Hi buainak lakin zo si i run suak thei ding, tiah a au luan lo i, Rom bung 7 cang 24 ah, hi mi buainak lak ihsin i run suaktu ka Bawipa cu thangṭhat in um seh, a ti. Kannih cun hmuh theih lo phir kan pai. Ruah a rung sur i, na minung thar na thlarau cun biakinn feh a hiar. Na minung hlunmi zia cun mi kan feh cuang zik lo, ruah a tak khuasik thawn vur le tla bit bit tuizan cu um men aw. Tuizan zan khat vial pelh ruangah titu na nei. Na sunglam tan zan khat pelh khal ai feh aw titu na nei. Khami ah nangmai duh hrilnak lamlam cak ringring ding. Pathian in force aana hmang lo, zalennak in pek. Amah lam na hril le na lei taksa rualpi vek na lo pawlsak ṭheu kei, hnangam takin na um ding. Ka khawm ruah ka danglam lo ti hlah. Thusim le a mak lo si, tuisun ngelcel cu ka khawm fuh lo em ti hlah. Biakinn in na to hrimhrim kha thluasuah um zo. A hmin ke kar khat na rak kal kha sullam um zo. Man a nei lo. Sermon le ti cuap ca. Ka thlacam le cil for bit bit le. Ti hlah. Bawipa hmin na ra sal ve hrimhrim kha. Na hrangah umzia um zo. Sullam um zo. Hei, ka rawl ei man lap, man a va nei lo em tu lai cu, ai, ziang, ziang, khoi le khoi a siam thei ka pumpuar ti kha um lo. Hrekkhat mithi ding, mi besia nei maw, tal lo le nu le pa an thih pek ah maw, ka rawl ei khal hi ka pum ah thleng in ka thei lo an ti nain, ei na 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 cu thazaang um, voih tal a um. Rawl ei lo i a voih te nei thei sia lo sia. Tiah Paul. tam deuh cun phur ti thei. Ṭha tuk ko. Ka buainak lakin Paul kha kha thlarau luatnak si nawn nawn, thinlung luatnak. Cun a pathumnak a himi hi ka rel bet duh. John kuat khat bung 3 cang 20 ta kha le Rom bung 4 cang 16 ta kha ngai ning u law. Kan thinlung in thiam lo in coter lo ahcun Bawipa kan ral a ṭha timi thawn umzia kan fiang dingah. Voi hnih voi khat ah nang nu nang pa i van na kai ngaingai pem, na thlacam zet thawn, na thintawi thawn, na ṭong thei thawn, na peknak, na fahnak, na tirhfak thawn ti ciamam tu nei ve nan hei caan ding. Nan nei dah maw cu le? Nang ngai van na kai ngaingai pem, nang nu nang pa hi in ti ṭheutu hi Jesuh a si lo, Thlarau Thianghlim a si lo, Satan a si. Satan in kan thinlung sia ṭha dah aw, zati pakhat i sik an tok i kan piang, ka piang thar ve nan a kei ngai te ti hi voi nih kan rom ṭheu cu um dah maw? Sanpinu um dah maw? Um. Sanpinu kha na hnih dur dau kha ka ngai, tu cun na ti thei lo ve. Hnih kha le maw, hnih aw ti thei lo, ka ṭap kha ke. Fate an cia ṭap he nang te ngiau ngiau ti, ti tong ti, ti thei lo. Ṭah kha len rau nei. Ṭah kha len rau te nei si lo. Hnih kha len rau te nei. Duh tawk khek dur dur na ti ṭheu kha ka ngai si lo. Na hni ngai kha si lo. At ne lam cu at tle kha na tle. Na khek. A raupi tuk. Kha kha tuiṭum na suah vak nawn lo. Ya na suah vak nawn lo ti le keimah hi tui nan bang tuk ruangah le thungai nan rat hi. Sopau ka run rawi men, rawi lo deuh deuh ka duh keimah hin. Ka upa viva vi, thutan ka thianghlim. Mino nan si ruah ka rawi tam lam. Patsan rual upa hlir lak tan ka rawi lo deuh deuh. Ka upa deuh deuh kha tin nuam ti ka rak hai lo yo mai. Mak ngai ngai. Kum dang cu kha ve a tam ruah an si a tlek. Na tlek. Kha ko tau tawn. Kha hi tawk ah. Himi lak i si luatnak. Ngai nik. Nauhak pate pakhat an ar awk sual. A pa in a ngasiaunak awk in tangah mi aw a nei, a awktu ka thei le ka that ding a ti. A fapate cu ṭih tuk khur in a tlan. An inn in tlan. A pa in a hawl, khualu khuataw a fapa nei sun. Ka fapa nan hmu maw ti a hmuh nawn lo, ni thum lai a hmuh lo cun ṭap rak an i a fapa in ka lo that ding, kan ar that tu na sa ka can thu ding ti tikah lungphang tuk. Lungpi tak a rak rel i, "Ka fa e, khui tawk a si na um, ka fa e, ka fa e," ti ko ciamco. A pa i thinlung in a fapa kha a luat maw? An i thah tum lamlam lo pi. A luat tuk nain a thinlung in a luat lo. Ka pa in in theih cun in that ding a ti. A pa in a va hmu i ramlak lungkawta, "Mate," va ti, "Papa, in that hlah, in that hlah, papa, ka awh pang," a ti. A pa ṭap thei lo. Mitthli thawn a fapa pawi inn ah tlung. "Mate, mate, ka lo that siang ding ah maw na neih?" a ti. Ar tampi a lei, ngasiau rawl a thlai tin, ngasiau awkter, hnuk aw ti a hnukter i, a pa na thlir sak i, "Mate, va aw, va aw," ti cingtan thawn a va aw i, khatin a ti ciamco i, a damsa le a lungna thizik buai zo kha. Ka rel duh cu a pa na ngaidamnak rei zet zo nain, mi zawn hi aw, Abraham Lincoln san lai thu thawn rel ka duh nain a rei tuk pang ding. A rei pang ding. Khami luatnak kha, yang e. Poi lo si. A rei tuk le poi si. Ngai ve. Tau men mang ka ti. Mal tete cu rak lut rual rau si. Yo. Chawng pi tlen zau keu ki phot si ko. Hey. Hey. Ngai ngai cun Pathian luatnak in pe zo nan kan thinlung zati pakati seh ti Kawl Bible himi sau kho. Satan in rak tok tikah nang nu te, nang pa ngai te, vanram na kai pe maw ti in ti buai sal ṭheu tu kan thinlung si cu. Himi in ti buai lo le Bawipa kan ral ṭha ti Johan in. Ha? Himi sal luat kan ṭul sau kho. Hi thinlung sal in. In rundamtu hi Satan a si lo. Satan in nangmah le nangmah check aw, na ṭha maw? Van kai tlak na si maw in ti. Isaiah 45 cang 22 ah Bawipa in, "Ka minung pawl ka lam hun zoh uh, nan rundamnak cu ka hnenah um," in ti. "Ka lam zoh uh," in ti. Satan in nanmah le nanmah zoh uh in ti. Kan zoh awk cun beidong si mai. Pathian ka duh ve, nang ka thin tawi e mai, kan ti. Kan thin me tawi thluh cu. Na duhnak in na thin tawi tengteng ding. Ka duhnak in ka thin sau ti nan um ka lo zum lo teu teu ai. Sau maw? Ka duhnak in ka thin sau ti nan um zum lo. Nan duhnak in a tawi thluh ding. Kei tla tawi, kei tla rang, ka duhnak in. Himi la kan ruatnak. Ka nolh hrih ding. Mi huatnak in, mi thah tumnak in, ral i ralsannak in, Luk bung 23 cang 12, Luk bung 23 cang 12. Hi tlai thinlung sal ihsi luatnak. Siangpahrang Pilat le Siangpahrang Herod hi an biak aw thei dah lo, an ral aw ringring. Jesuh ruangah an rem aw i. Hitawk kan fiang theinak ding. Korea pa in nun in kan zoh ta pei. Hlan Korea zumtu Watchman ih san lai thlarau fa a va hrinmi pawl cu Korea ram ah cun biakinn nei awi lo. Khalai ah Pathian thangṭhat awi lo. Khi leikua lam ah inn si khal le inn hnen theih lo law law ding aw suak lo ding i inn tang tam lei sung lam ah an sak in Pathian thangṭhat. Cule thlarau lam fa Siang Mai, Siang Hai. Ngaithiam aw, ka siarnak rei thlang khai cabu kha. Cumi khua a si, zumtu 50 hrawng an um. Thup tein Pathian an thangṭhat ding, peng kar khat ah voi hnih lai. Nuam an ti thei tuk. An lak i pakhat pa in lo a nei i, leile. Cucu kau nawn e ka nga lai. A pam, a pam, a pam hlir in ti dah zan tin pek. Tiar tuk. Nazi 2 lai than dok hel hel a pam, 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 pam e a lo cu khi tin li piang piang kau in cu thluh le tlung ṭheu. A thaizing ni suak a va halh le a rak pho hel hel thluh ring ring i. Nilam cun zoh ṭha kho, a lo thlang pan rak fir ringring si cu. A pam, a pam i a tlun ngah thluh le a lo thlang pan e, a tlung zo a ti. A lo thup tein a hriai tidai li kha. A hriai tidai por hu hun amai lo, a thlang kha amai lo si. A lo a luang lut thluh i, a luang kang thluh ti si le hi tawk ta phit i, amai lo li piang piang, ani pam ṭul lo. A hmuansak pai kut in a lo a pam. Tinak tuk si. Nilam cun a thei. A thei i, hi tluk bang em in ka lo ka pam i, a lak i laksak ringring. Ka bawh ding khami a vun ti lai fang le a kut namsau in ka sat tam lawlaw ding maw? Maw pistol thawn ka bawh kei. Khati a vun ti fang le a awm ah ka kap ding. Ruat. A fir, a fir ringring thotho. Ziang khal le a ti, ai, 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 titu khi a sunglam ah a nei. Piangthar nun i danglamnak cu thil ṭha lo phat kan tuah ding tikah kha, kha, kha titu kan nei. Isaiah sungah na dunglam in hurhuk in ka lo kil i, na hmailam khal in hurhuk in ka lo kil i, kha, kha, kha ka lo ti i, a ti kha ka duh tuk. Heti ka lo khan de, khan de, na rung um, kha, kha, kha ti fang kha. Thawn na thei ve, sawm na hnih muang mi. Kap men ti sop khop bang cu ti. Kap men khi maw. Mai ning ti sop le voksa pek le a khawh cun hni muang mi ring. Nunau tumpi si cu. Ti piang piang. Khuasung a si ka ti, khuasung pal lam lam an ti an duh lo. Dihai an ti, dihai. Kap men te kan i khua si lam lam lo ti an pe khoi khua si ma suak. Zohman hai te lo. Cui khua, cui khua. Ya. Lasau maw? Lasau pawl lam lam kan hai lo, kan i khua si lo ti ve. Si ko. Na la khua maw? Keimah ka cuh men ding ti. Sim dih hai pawl le khuasum pawl mawtaw ka run topi i 2000 kum ah Christmas zik ah Christmas thu kan rel i khuasum nu in Mari kha sim dih hai rori rak si. Jesuh nu ziangah maw? Vancungmi in tuisin nau na pai thawk ding a ti. Mari in kei pei pasal le ka siak la cang sawm a ti. Dih hai rori. Kei pei pasal le ka siak la cang sawm. Upa Hrinzul dam lo besia tak an rak nai a thi an zum thluh i le panchawng Upa Hrinzul lut khawm i si. Dih hai nu in nong ve a ti kan farnu a ti. Maw Bawipa, ka u Zul hi na zaangfah lo sawng himi hizik rero hi vek i tuar rero hna cun a nunnak la mai awla vanram ah a ti a ti. Cucun mai mai ka ti, Bawipa lung aw hlah, lung aw hlah, na lun cun ka ṭang thei ṭenṭo lai, Hrinzul hi ka ṭang hrih ding. Leitlun nun suahsan ka duh hrih na he ngai hlah maw, hi nu thlacam hi ngai hlah, na ngai le ka cem. Ṭan ka sir hrih ding ka ti. Thlacam a ṭheh cu. Ka u Zul ziang kha le Bawipa hnen ka lo thlen zau kha ti. Na hlawhtling zik lo. Ka rak cam ve ka ti. Tu tiang ka dam ṭha le kha nu thlacam ngai sehla ka cem riai ti. Mi thlacam nan ngai kei a dik lo le thlacam lai Bawipa si deuh lo ti nak rem au la. Nanmai thlacam rem a ti le a lo thlun sawn ding a ti. Bawipa lung aw hlah, lung aw hlah, na lun cun ka tuar thei lai, ka tuar ding, ka tuar ding. Ka duh si na he mai mai ka ti. Kan i lo thlan cam cu mi nau tuk lai ta Bawipa tuar hana na hnen la mai aw ti kan cam lai kan hmang cu. Ka pu ta nong ve that se rualpi pahnih in khensa si man rak si lam lam na ril hman ti ai thlang a long da en lo ti si a long ti cu maw ti dim te nupa in cu ve te. Hei ha ti. A mitthli luang for kau kau hi ruang a si a cu malte ka vong ih thah ting kimi. Laitlang kan khua ti ciri kan um lai mithi hmuahhmuah kan kut ka an nong tlar i Bawi Lian Ṭhio kan nau hmuak in ti ringring. A ti thaizing. Sa zan zan in Wesley sizung ah thaizing a thi. An veh that ṭau hi. Veh hrih lo hai sehla aw lai ding. Sanpiu puai khat ol tuk in hrawk cem lai si. Curuangah ṭongkam thiam lo lo cu mina besia tuk veh hlah. Oklahoma City tla khan chairman pa in an secretary pa in nupi veh that ve. Sizung ah va za ve tin ṭongkam thiam hi Oklahoma ho kho. Sorry. Texas Midland sawn ah. Chim awk um lo, vanram lawng si ko ti. Chim awk zong um ti lo, vanram lawng si ko ti. Cun an beidong tuk cu cem ro ve. An pan hi vek ding cun na veh hlah. Mi ka nupi ka duh tuk lai si maw ti cu ti men. Cem aw vanram lawng ti vial. Ṭongkam thiam na to song men na paisan ni ve aw. Na paisan ṭong seh. Kha. Cucu zan khawm ah rel. Cucu ka ti kha Upa Hrinzul si lo, Tuluk pa sau kha ka rel. Ai lo men pa. A lo, a lo thlang i a ti phauh sak ring tu pai thu ka rel. Upa Hrinzul a nan rak pe lai lo. Khawmnak ah thlacam dil duhduh an ti a hung ding i kei thlacam ka lo dil le ruahnak ka lo dil duh cu mi ka thah lawlaw ah maw ṭhat ding ziangtin ah in ruahpi ning ko ka lo thlang pan ka tidai i fir sak ringring i nazi pahnih pathum sung ka pam liangliang ciami ka a lo ah a luanter thluh ringring. Ka that ding maw, a kut ka kap ding maw, ka sat ding ha in ruahpi ning ko. A ti. Thla an hon cam ṭheh i pakhat pa hung ding. Unaupa kei thla ka cam i a ka lo camsak i ngaidam awla na ngaihdam cun ani kha Tuluk biaknak biatu si khawh. Khrihfa ra lut duh men ding ngaidam awla a ṭha ke ti. Cuti ding maw ti. Nupi nu thlacam rei ti ṭiapṭi te a bang i a hung ding. Ai, na ngaidam lawng si lo. Thla ka lo cam Bawipa in sim. Amai ta pamsak hmaisa ringring awla, na ta pam leh awla, Cucun kha pa kha Bawipa na nunnak ding a danglam ding. Na ngaidam men kha cun a zin lawng si lai. A lu ah meiling na ret thawn a bang ret ding. Thla ka lo camsak, cutin ka thinlung a rung lang a ti. Keimah i tang hman rei tuk ding cun amah i ta thawi cem ding cu. Ziang ka le Bawipa i hmin in ti thla cam. A va pam, va pam, va pam i a lo thlang tui ta li piang piang. Ca a tawk e tin amah i ta pam i cun a lo thlang pa in a tlun hnu a ru ding in va zoh cu. Ka lo le khat, a lo le khat. I pam sak si lo maw ti a thazan cu thingpar sang takin thuk ten a bi. Ka lo i pam sak ual. Ziang tikah si kan buai ding ti la ka nam ka pai ringring i pistol thawn kan buai pangah tin. Are, hi pa i Pathian cu a mak tuk aw ti a va pan lawlaw. Na ti lai ka lo fir ringring sak bai ka ta i pam sak ziang le Pathian sin na biak. Thinglamtah par i a hnak fei suntu ka pa ngaidam aw titu cu ka Bawipa a si ti. A sim, a sim, a sim i khai thlacamnak le an khawmnak ah a piangthar ta riai cu kha pa kha Khristian a lut i na ti dai ka nun sung na lo ka pam ding nang ti nawn hlah a ti. Amah in a nun sung ṭau an lak i pam sak ringring. Khristian nun diktak kan ti hi rundamnak kan ti maw, vankainak si lo kha kha. Mi thahnak sung si rundamnak. Ṭuan suak uh in ti kha Bawipa ziangtin ha a ti, thla a cam rualpi, thla in campi uh law a ti. Ṭih le khur in ṭuan suak uh a timi kha ngaingai cun vankainak si hlah kho. Khalam i ṭuan si. Kha ti zawng si. Cun sin lunglennak lakin run suah. Zumtu lunglen hmang tuk an um i John Mark hi lunglen hmang tuk i Paul le Barnabas a tlunsan leuh leuh i Paul in kan hruai nawn lo ding a ti. Barnabas thawn ṭhen awk phah sak mai Paul cu John Mark ruangah lunglen leuh leuh ruangah himi lakin rundam kan ṭul. Saikhua tei thu ka van rawi ta ke. Tu Zailei Thang tei unau. A nau kha zo kha chuah hmin. U kha ṭha ta ṭuan lo kha. Zailei Thang nau maw? Thawng Uk. U kha ṭha ta ṭuan zo kha Saikhua. A nau 2000 kum ah u kha ṭha ṭuan, 2000, 2001, 2002, 2003 tiang hrawng ṭuan. Aw, kha na theih lo mi pa kan ti man ke. Theih lo kha le. An unau hnih in ar an that i inn khat ah voksa an lei i inn hnih kom in ruai in sawm. Inn ruah. Ka pa le Chipek kan naunu te tleirawl thi. Ka nu a ngai thei tuk, ka nu a lungleng thei tuk i ka nu a hlo ti kan hawl le thlanmual kan vat le nute kan farnu thlan ah rak bok i tha cem kan va pawr ringring. A lungleng tuk ah an a fanu te ngai tuk. Voi kha cu rawl ei ding thla kan cam zong ka nu kha rin lo ah tlu. Rawl kan hung thluh sal i khuasen kan kal i khawlawng tum ding ti le a thin hnak ah maltete thawm det dau, a kut le ke le a vut ṭeuṭeu zo, khawng thluh zo, kan buk ringring i a thaisun lam ah nuam ten fim le ti amai run phuan mi cu a hung fim a. Khati coka tlun kan ka fanu te le rualpi pawl in coka tlun in run kal i ka hun thlun. Kan zin cu merau si, kan si ṭep, merau kan zawh, merau par kan feh. Inn nuam tuk kan hung thleng i inn luhsan tluk keimah vial a lian ren. Hla an sak, an duh le an lam del deuh pangpar vekin a khat. A mawi dan cu luh in siang lo. Ka pu kei ta ka lut duh ka ti. Nang na caan kim lo in ti ringring ka ti. Rei zet ka to hnuah vun zoh hnik na tang in ti ka vun zoh cu khin ah khuahnar ah thlanmual um i pitar pakhat te puan sin in thlan a ṭap rero ka hmu i ka pu khi zun ngai in ṭap rero khi zoh si pei, ru nawl a ṭha lo maw ka ti. Zoh ṭhan hi ko la ngai hnik zoi ṭah aw si ti ngai ka thei thei lo ti. Nangmah nan khuahnar thlan ah na ṭap ringring i zoh hnik na fanu. Na zoh hnik a van ti so. Nanu, hinah kan um si, tin kan lam kan duh le kan zam men a ti. Kan lo ngai lo pi a ti zamsan. Na fanu cu hinak in kil lunglen um nawn lo, hitawk a lo ngai lo. Nang in na ngai rero. Ngai nawn hlah a ti. Sile kan lo thlah kir ding, hitawk kan lo hruai leh ding an ti, an nun thlah kir a ti. An nun thlah kir i, coka tlun in thlenpi cu ka thei ta a ti. A nung sal. Ka rel duh cu lunglen thei tuk tla hi Pathian hnen thlacam ding, Bawipa in rundam le hahdam takin um tuah. Neta bik ka lut ding. Taksa rundamnak. Hi kan lei taksa hi natnak lakin rundam rero, rundam cingcing Bawipa in duh. Matthai bung 8 cang 17. Matthai bung 8 cang 17. Peter in a pi zon, a nupi i nu, besia em em in ah cu sikhan ah fehpi lo. Bawi Jesuh a va kawhsak i, Jesuh a va hruaisak i, a ra i, a vun tham i, a hung dam vuk vima i taksa sa em em, dam lo em em kha a dam cih mai. Si khal hmang kung, Bawipa khal hmang kung, si pek ding le thlacam ṭheu ding. Fale pawl, si hman lo lam cu ka lo ti lo, hmang uh. Mah lawngte Pathian rinsan in hmang uh. Hi si khal in damter thei tin thlacam in pe au la. Si ṭul lo ti, tong ti, ti sual hi an um. Sala nu sum in khampat ah a ṭul lo, dam zo ti a phuang i, a thazal sung dok tuk i Zamte nu in, Zamte nu sin leu, sin leu ka sung dok tuk ti. Mizan a dam zo, ṭul nawn lo nu ti si. Ka ti men na, a dok can, no to cu a men ka thlau zik in tin. Sa cung nung a rel, Pu Lal Cung Nung ṭong ka let vivo i, damnak thu a phuang i, ka luruh seh kei te i so ka dam lo ka ti. Ka dam, si ka ei nawn lo ding ka ti, ka dam, ka dam si mai, ka ei nawn lo ding ka ti zarhpi zing. An nu kan khampi, tlawr kai nawn lo. Ni thum li lai pian. Suite nu ziatin si nan pa, nan zia si tlawr kai lo. Kan pa luruh sehna suak sal i phar a khik nge, nge na biak kha duh lo. An na tuk an na can a ti ro. Si hai lo tin rin lo a cem lo li. Ka kha poi zet cu. Poi zet cu. Mi cawn ngah lo. Pu Lal Cung Nung a ti ti a cawn ngah lo. Tlun lam in ti dam le kan dam si mai. Feeling, so la healing power nei ti minung ah um lo. Min sin uh. Power cu Bawipa in ta so kho. Minung a ṭul can le a pe. Paul a pe nan a pe rengreng lo. A thi lamah amah kha natnak in a tuar i thlacam rero nan dam nawn lo. Cancer thla ra cam ka ram hmasa nan thei ko, sawm sa ve mang i thla rero kha. Cancer an dam, mak taktak an dam. Ka nupi in ram hmuak ka reng kun ah. Sungdok dam lamlam, Sa A Khuai te nupa, Doctor Aw Mang te nupa, Lian Cung Nung te nupa, Van Do Thiam te nupa, Sa Bawi Hlei Thang te nupa, Sak te nu le pa, nupa, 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 Sa Lal Tin Hre te nupa, a ṭuai ṭuai in rawl ei in tum i kilpi kan nu ei thei lo. Sikhan ah kan lut i, cu special rawl dawr in cu amah kil ah ka cam nawt le a tlu nawt. A tlu rero men cu ti. He, mi cu ti men. Ol lo ve, ra cheng cu thawi hual lo ding men. Ti a si lo, lo tak a ruat man an si a. Pathian hi mak ngaingai. Healing power neitu si ning na ka damter ding. Bible ah healing power nei an um lo. Ra sehla, va sehla, Samaria ah Bawipa i prophet in thla rak cam kei Bawipa in ti dam ding a ti. Kha le kan ti kha Bible ṭong si lo so kha. Uar tuk ṭong. Pu Lal Cung Nung keimah a thlarau a fapa ka si. Power nei an ti ringring i, power a nei lamlam lo. Ni khat ah a cam hi 1000 a cam caan tam tuk. Mah lawngte an hmin sal zuat zawi, Lalpa Lal Hmangaih kha Awmna, Lal Neih Thang i Calpam tin an hmin sal huat hawi an ngam mi kha. 1000 cam kha ti cun Awlpam sal thluh a si mai. Kan dam cuang lamlam na he. Dam lo riai i ni a tlak caan tampi um ve. Power an dam lo caan um. An dam ciamco caan um. Power hi Bawipa i ta a si. Damnak, cule a mi pawl nen a ṭul a ti le, va cam au la ti, keimah in ka damter ding a ti. Nan va damter ding ti la. Keimah in a ti. Kha le ka Pathian thu fehpi sual awl ngaingai. Ya hin, ralrin ṭul. Ke, rundamnak famkim. Hi taksa hi natnak lakin siseh. Rom bung 8 cang 23 ah Paul in, hi kan lei taksa rori khal Pathian fa pawl i zalen ni a hna. Luatnak famkim co duh ve si ti. Amah lawngte kan thih le cem ding i kan lei taksa cu kan dam sungah rundamnak co ringring ṭul ve. Kan lei taksa famkim cun a cam thei, a co thei lo. Famkim rak co ti kha le a kim lonak rung lang thotho. Paul tla famkim in co ti dingah co maw? Lamlam, ni lamah buai, a thih zongah natnak thawn cun a buai lala. Asinain mi kut in a thi i ka rel duhmi cu hi rundamnak famkim van ah kan co ding, kan co kim ding. Leitlun ah kan tep rero thei, kan ter thinlung rundamnak le taksa rundamnak ah minung in ṭavuan tampi kan nei. Thlarau rundamnak na ngah zomi thu ah, Khrih sungah um zomi thu ah buaipi nawn hlah. Kumkhua daih in Pathian fa si zo, rundamnak ka co famkim zo. Cui thlarau thu le thinlung thu kha kan pe, kan rawiter taksa thu thawn piangthar zo, thar leh lo zo ka ti bang hlei, minung phat tla 15, 20 hluan nga lai thar ṭul an suak cingcing. A si lo. A si lo. Rundamnak hi tawkta ṭhangphawk ṭul cingcing mi umtu dan pawl si. Tuang cak kan lawm mi Pathian thluasuah in pek sal hram seh. Amen.